Hola chicos, miren, me corté el cabello. Bueno, hoy les quiero decir que me voy a mostrar todos mis slimes en el día de hoy, así que empecemos por este. ¡Empecemos! Bueno chicos, este slime es como mi favorito. Bueno, no está mi favorito, pero igual me encanta. Porque, esperen, miren. Tiene estas cositas, son como estas cosas. Y bueno, a mí me encantan. O sea, son como estas cositas, miren. Son florecitas. Entonces, bueno, no se ven en la cosa, pero sí tienen en realidad. El segundo es este que brilla en la oscuridad. Lo usé con esta cola fría. Ay. Ay. Se me ha caído el celular. Pero bueno, es esa cola fría. El merch de todo. Bueno chicos. Y este es el que brilla en la oscuridad. Que según yo son los brillos que brillen, nada más. Miren. Bueno, igual le puse algo así, miren. No era broma, me lo puse como así, ahí. Pero ahí, bien cerquita, o sea, como ahí. Yo lo puse más allá, miren. En mi brazo. Lo puse más allá. Entonces, para que no se crean. Este igual es como el primero de mis favoritos. Es mi favorito. Primero porque brilla en la oscuridad. Segundo, porque es muy espumoso. Y tercero es porque es con brillitos. Y me encantan los brillitos. No sé si ustedes sabían, pero a mí me encantan. Bueno, el segundo es este. O sea, estos, que son como 4 en la misma cosa. Miren, van como así. Ay. Miren. Esos son como... Ahora les voy a mostrar los otros. Este el rosadito y este el azul. Y así son. Por 4. ¿Cachan? Bueno, los voy a poner ahí porque el slime ya lo voy a usar. Este slime, que bueno, igual me encanta. He visto la pata, el teléfono. Miren, bueno chicos, algo así está. Miren, esta tiene maripositas. Tiene un arbolito. Miren, aquí se ve que tiene un arbolito, miren. Wow, qué interesante. Ya, entonces eso lo metemos para allá. Bueno, y eso ha sido todos mis slimes. En serio que los amo. Y ya. Bueno, todos esos slimes son míos y los amo. No sé si hay alguno más, pero un día voy a grabar un video haciendo un slime. Se me cayó. Pero bueno, quiero decirles que chao, los voy a despedir con una brechita. Chao. ¡Pum! Que hemos caído. Pucha. Miren, ahí está. Pucha, no se ve. Deme rampa, papam. Chao a ustedes. Chao.